Un hombre compró una langosta azul muy rara, pero la verdadera sorpresa llegó cuando miró con atención. Debajo de su abdomen tenía muchos huevitos pequeños. Estaba embarazada. El hombre pensó, ¿por qué no ayudarla? Pero en el acuario ya había otra langosta, así que creyó que tal vez era su pareja. Pero a la mañana siguiente todo cambió. La langosta hembra empezó a alejarse, se escondía en una esquina y se volvía agresiva. Al ver que la situación empeoraba, el hombre decidió ponerla en otro tanque. Pasaron los días y entonces ocurrió algo increíble. De los huevos comenzaron a salir pequeñas langostas y el tanque se llenó de vida. Pero lo más sorprendente fue esto. A pesar de ser un video tan increíble, nadie le dio like. Si te gustó, no olvides darle like.